بلوچ what? سندھی what? پشتون what? بھوئی what? بھوئی what? یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، یہ جو ملا گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، یہ جو طالب گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے۔ Down with terrorism. Down with terrorism. Down with down with ٹیررزم، یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، یہ جو ملا گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، یہ جو طالب گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے۔ ریاست ہماری قبضہ تمہارا، ریاست ہماری قبضہ تمہارا، وسائل ہمارے قبضہ تمہارا، پانی ہمارا قبضہ تمہارا، ڈیم ہمارے قبضہ تمہارا، دریا ہمارے قبضہ تمہارا، ریاست ہماری قبضہ تمہارا۔ We want we want we want Kashmiri want Baloch want Sindhi want Pashtun want۔ یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، یہ جو دہشت گردی ہے ٹیررسٹ ٹیررسٹ پاکستان ٹیررسٹ، ٹیررسٹ ٹیررسٹ پاکستان ٹیررسٹ، ٹیررسٹ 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 ٹیررسٹ۔ یہ جو دہشت گردی ہے یہ جو ملا گردی ہے یہ جو طالب گردی ہے، ریاست ہماری قبضہ تمہارا، وسائل ہمارے قبضہ تمہارا۔ لینڈ گریبنگ، اسٹاپ لینڈ گریبنگ، اسٹاپ لینڈ گریبنگ۔ No to division, no to division, no to division, no to division, no to division۔ Stop annexation, stop annexation, stop annexation, stop annexation, stop annexation, stop annexation۔ We want Kashmiri want, Baloch want, Sindhi want, Pashtun want۔ یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، یہ جو ملا گردی ہے یہ جو طالب گردی ہے، in order to advance Punjabi. So Tibeti children are gradually losing their ability to speak, Ladies and write gentlemen, and read in on Tibetan behalf language. of United Kashmir People's Secondly, National Party, compulsory military summer I camp for Tibetan welcome all children. of you here in Tibetan student children protest. aged from We are 8 grateful to to you for 16 your are participation, made to for attend your compulsory solidarity, military summer your camp support during the for the school people summer of break. state of Jammu and In Kashmir. face of increasing We are restrictions and denial of forcibly rights divided for learning in Tibetan 1947. language. Most of However, our the colleagues Chinese who are authorities here have from banned monasteries members from of the teaching United the Kashmir People's Tibetan National language Party during
are belong to that part of the Kashmir which is illegally occupied by Pakistan since 1947. We are thankful to our friends from Sindh, Balochistan, KPK, Kyrgyzstan and international friends from Italy, from Belgium and other part of the world, our NGO representatives who are accredited with United Nations. We are highly grateful to you for your support and your solidarity. We are facing this type of extremism, terrorism and serious human rights violations in Pakistani occupied Kashmir. So-called Azad Kashmir, Azad means free, but unfortunately we are far from freedom. They gave the name of region Azad Kashmir, but we are ruled by land officers who are always imposed from the Pakistan and especially from Punjab province. Kashmiris are facing discrimination on the basis of their ethnicity because nationalists, they are not allowed to take part in elections. Any Kashmiri who wants to take job or apply for a government job, he has to submit an oath of loyalty that he or she goes to Pakistan, he or she goes to Pakistan and of Pakistan. Such type of European laws are imposed by Pakistan and she is claiming that she is the right to self-determination of people of Jammu and Kashmir. But this is the reality that she is not ready to give rights to Kashmiris who are living under her occupation. They are pretending that they are the supporter and self-proclaimed advocate of the Kashmiris, but they destroyed our history, culture. They are promoting criminalism, terrorism and extremism in our region. Extremist groups, they are roaming freely in Pakistani occupied Kashmir, all banned terrorist organizations, their leaders, they are fully supported and receiving full protocol by the local authorities and the Pakistani state secret agencies and the armed forces. Now I would like to ask our friends from Gilgit-Baltistan, Sanjay Hussain. Terrorists, terrorists! Terrorists, terrorists! Terrorists, terrorists! Thank you so much, United Kashmir People's National Party. Sadar Shaukat Saab, Sadar Nasir Saab, for once again arranging this event, bringing all of us together on a platform where we all talk about the atrocities that Pakistan and China are committing in our respective areas. We are marginalized, persecuted, occupied, oppressed people. And the only way we can raise voice in a more effective way is by standing together, sharing the same platform. And this is what really hurt Pakistan. Yesterday, after the event, I was thinking that what is really interesting, Bhutta Bhai, is that all these people who have come from Pakistani occupied areas, all of them are Muslims, right? We're all Muslims, yet our hero is a Hindu Raja Dahir and not Muhammad bin Qasim. This is such a strong message that we are giving to Pakistan, and that is what really scares them. And this is something that we need to keep up. That we belong to our land, and our association with our land is more important and paramount than a culture that has been introduced by the Arabs. And this is something that unites us. I would not talk for too long, but I would like to say long live the freedom, long live our relationship with our land, and long live our heroes who have resisted against Arab and Persian imperialism. Thank you so much. I would like to ask Mr. Sardar Amjad Yusuf, he is the President of United Kashmir People's National Party, Europe Zone. You have the floor, please.
Fourthly, ناصر to عزیز stop صاحب meddling in all میں major تمام strategies of دوستوں the کا Punjabi people. پارٹی کے دوستوں کا We also اور appeal اسپیشلی to جو ہمارے to give نظریاتی اور سیکولر to feedback, allowing an اس independent ریاست سے جو اس ریاست کے متاثرین ہیں وہ ریاست جس نے اپنے سانپ کی طرح اپنے بچوں کو کھا رہی ہے اس ریاست سے جو جس کا کوئی بھی شہری محفوظ نہیں، وہ ایک غیر فطری اور غیر نظریاتی ریاست کے تمام دوستوں میں شکر گزار ہوں تمام مختلف پارٹیوں کا، مختلف دوستوں کا کہ یہاں آئے اور ہم وہ متاثرین ہیں کہ جو اپنے لیے تو وہ انہوں نے سب کچھ پیدا کر لیا، مگر وہاں رہنے والی قومیتوں کو آج تک وہ عزت نہیں مل سکی، اور ہم پہ انہوں نے غیر قانونی قبضہ کیا ہوا ہے۔ گلگت پہ انہوں نے غیر قانونی قبضہ کیا ہے، ریاست جموں کشمیر پہ انہوں نے غیر قانونی قبضہ کیا ہے، اور وہاں کے رہنے والے لوگوں کو اب انہوں نے ان کی زندگی کا حق چھین لیا ہے۔ ہم آج اس لیے یہاں اکٹھے ہوئے ہیں کہ ہم ان کے خلاف یہ مزاحمت کریں، ان کی مذمت کریں، اور ان کے خلاف وہ جدوجہد کا آغاز ہم نے کر چکے ہیں، اور ہم کرنا چاہتے ہیں کہ وہ وہاں پہ اپنی اس ریاستی بدماشی اور ان پالیسیوں کو بند کریں۔ وہ اپنے لوگوں کو سہولت نہیں دے سکتے تو وہ کشمیریوں کو کوئی سہولت نہیں دے سکتے۔ ہمارے تمام نیچرل ریسورسز پہ انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، ہمارے لوگوں کو وہ جینے بھی نہیں دیتے۔ آج وہاں ایک نصاب کی بنیاد پر، ایک سلیبس کی بنیاد پر وہاں ایک انتخاب پسندی وہاں پھیلائی جا رہی ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم جو کشمیر والے اس طرف ہیں یا گلگت والے، ہم اس انصاف کو یکسر اس کو مسترد کریں کہ یہ وہ بدماشانہ ذہانت ہے کہ جس نے ہماری ریاست کے اندر وہ انتخاب پسندی پھیلانی ہے۔ ہم نے جب ہماری پارٹی نے یہ کہا تھا 1985 میں 1989 میں کہ یہ جو دہشت گردی یہاں پہ ہو رہی ہے یہ کشمیر میں جہاد نہیں ہے، یہ دہشت گردی پھیلائی جا رہی ہے، یہ یہاں سے انفراسٹرکچر بنا کے آپ لوگوں کو اس طرف بھیج رہے ہیں، تو ہم نے اس وقت بھی کہا تھا کہ یہ کشمیریوں کے ساتھ ایک ظلم ہو رہا ہے، مگر اس وقت شاید یہ لوگ نہیں سمجھے تھے۔ آج یہ ریاست اس بات پہ تیار ہو گئی ہے کہ کشمیریوں کے انہوں نے ایک بڑی تعداد کشمیریوں کے وہاں مروا کے آج یہ کہتے ہیں کہ ہم جو ہے آپ سے وڈرا ہوتے ہیں، ہم کشمیر کو صوبہ بنا رہے ہیں، ہم آزاد کشمیر کو یہ سہولتیں دے رہے ہیں۔ کوئی سہولت نہیں ہے آزاد کشمیر میں، آزاد کشمیر کو انہوں نے دھکیل دیا ہے۔ وہاں روڈیں نہیں ہیں، وہاں پانی صاف نہیں ہے پینے کے لیے، وہاں اسکول نہیں ہے، وہاں ادارے نہیں ہیں، وہاں کوئی چیز انفراسٹرکچر موجود نہیں ہے۔ ماسوائن اخباروں اور خبروں کے ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں مذہب دنیا سے کہ ان کو روکیں، اس بدماش ریاست کو روکیں، اور یہ جو آج کابل تک پھیل گئے ہیں، آج جو طالبان کی یہ سپورٹ ہو رہی ہے، ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں کہ ایسی انتہا پسندی اور ایسی چیزوں کو وہاں پیدا کیا جائے۔ ہم کہتے ہیں کہ ان کو روکیں، ان کو روکیں، اور کشمیری آج اگر نہ جاگے، اگر کشمیریوں نے آج سچ اور بات نہ کی اور انہوں نے ان کی مذمت نہ کی، ان کو روکا نہیں، تو یہ کل آپ ایک ایسی سونپ ہے کہ یہ کل آپ کے بچوں کو کھا جائے گا۔ اس کی اسٹیبلشمنٹ نے بلوچوں کو کھا لیا، انہوں نے بلوچوں کے ساتھ ظلم کیے، انہوں نے جیٹ لگا کے بلوچوں کو مارا۔ آج بھی 55,000 بلوچ غائب ہے، وہ کہاں گئے وہ 55,000؟ وہ ریاست کدھر ہے؟ وہ ریاست کہیں پیش کرے کہ وہ لوگ کدھر ہیں؟ انہوں نے سندھیوں کو دن دہاڑے اٹھایا، اور وہ سندھی جو اپنے حقوق کا مطالبہ کرتے ہیں، وہ سندھی جو کہتے ہیں کہ ہم صوفیہ کی سرزمین سے ہیں، ان سندھیوں کو انہوں نے اٹھایا۔ وہ پختون جو ایک زندہ قوم تھی، وہ تاریخی قوم ہے پاکستان کے اندر، انہوں نے ان پختونوں کو جیٹ لگا کے مارا۔ آج اس ریاست کو یہ شرم آنی چاہیے کہ وہ اپنے توسیع پسندانہ عزائم کو بند کرے، اور ہمیں یہ موقع دے جو وہ لوگ وہاں موجود ہیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں، وہ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ ہماری پارٹی اس کے خلاف ایک نظامتی کردار کے طور پہ ہمیشہ رہے گی، وہ دنیا کے ہر فورم پہ رہے گی، اور ہم دنیا کی ساری پیس کیپنگ اور پیس کی طاقتوں کو ہم کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ آئیں ان دہشت گردوں کے خلاف، جو مسلح دہشت گرد وہاں ایٹم بم لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، ان عزائم کو ہم خاک میں ملائیں اور ہم ان کو روکیں۔ اگر ہم آج نہ روک سکیں تو یہ ہمارا
مستقبل ہمارے بچوں کا مستقبل یہ تباہ کر دیں گے. میں سب دوستوں کا سب پارٹی کے دوستوں کا اور اسپیشلی جو باہر سے جو ہمارے دوست ڈفرینٹ پارٹی سے ہیں آئی ایم ویری تھینکفل اور تھینک یو ویری مچ. Both are plundering natural resources in Pakistani occupied Kashmir, known as Azad Kashmir and Gilgit-Baltistan. According to United Nations resolutions on state of Jammu and Kashmir, so-called Azad Kashmir and Gilgit-Baltistan is the historical part of the former princely state of Jammu and Kashmir. And Pakistani constitution says that these areas are disputed and does not belong to Pakistan. And she has no right to give space to China. China and Pakistan, they are the worst example in this world. There is no democracy, no rule of law, no labor union, and everybody is sacrificing due to their policy. We demand United Nations and international community should intervene and protect our people and colonization of our natural resources by China and Pakistan. Now I would like to request Wada Siddiq Azad Baloch. He is the Secretary General of Baloch People Congress. Sir, you have the floor, please. میرے عزیز بھائیوں، میرے ساتھیوں، میرے دوستوں، آج ہم یہاں پر ظلم کے خلاف، دہشت گردی کے خلاف، مذہبی غیر قانونی استعماریت کے خلاف جدوجہد میں اکٹھے ہو گئے ہیں اور ہم اپنی یہ جدوجہد جاری رکھیں گے اور ہم یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ ہماری یہ جدوجہد پاکستانی فوجی استعمار کے خلاف، چائنا کے انویژن اور حملوں کے خلاف کامیاب ہوگی اور ہم سرخ روح ہوں گے اپنی قوم کے سامنے، اپنے مستقبل کے نسل کے سامنے. یہ ہماری ذمہ داری ہے. ہم یہ ذمہ داری پوری کرتے رہیں گے پورے یقین کے ساتھ اور پورے محکم ارادے کے ساتھ. یہ جدوجہد ہماری آخر دم تک جاری رہے گی. ہم چائنیز استعمار کو، ہم پاکستان کے پنجابی فوجی استعمار کو شکست دیں گے اور یہ ہماری ایمان ہے اور ہماری یقین ہے. اور ہم اپنے سرزمین کو، اپنے کلچر کو، اپنے زبان کو، اپنے تہذیب و تمدن کو، اپنی تاریخ کو ان استعماریت کے خلاف شکست ہونے نہیں دیں گے. یہ ہماری ایمان ہے اور ہم مستحکم ارادے کے ساتھ، یقین کے ساتھ یہ جدوجہد اپنی جاری رکھیں گے. بہت شکریہ آپ کا. Definitely we will not compromise on our freedom, our rights, and we will continue our struggle until we get freedom. And we are together, whether we from people from Sindh, Balochistan, KPK and Pakistani occupied Kashmir, we are suppressed nation and facing worst type of brutalities of the Pakistani state, and we unitedly will move forward and our struggle definitely will continue. Now I would like to request Dr. Hidayat Bhutto. He is the member of Executive Committee of World Sindhi Congress. Dr. Sahib, you have the floor, please. Very much, Nasir bhai, and I'm grateful for you KPNP for giving us this opportunity to talk and participate in this demonstration, which shows our solidarity. All the oppressed nations of Pakistan are united against the atrocities of Pakistan. Pakistan is committing worst crimes of the history against our oppressed people, including Kashmiris, including our Baloch friends, Pashtun friends, and in Sindh as well. We are occupied, we are under oppression, our history has been distorted. As Singh said that our heroes are those who defend our land, and Raja Dar is our hero, and Sindh and Kashmir has a historical relation. When the Arab imperialists attacked on Sindh, Raja Dar was offered asylum by Kashmiri Raja, and then he denied that offer.
to get asylum there, but he decided to fight and defend his homeland Sindh, and he died on the battleground rather than running away and get asylum. So we are very friendly historically, and we have supported each other historically, and till today we are together. So we are united against this new oppression, new colonizers who are in the name of Islam, who are in the name of religion, exploiting our resources, exploiting our culture, exploiting and denied our language. Our Hindi language has been denied, and hundreds of schools has been closed because we have to defend ourselves. We dismantle this so-called Pakistan, which is an unnatural country, and unnatural country has destroyed our natural and historical nations and countries. We have to unite, and we will one day get our freedom, and we will be friends, and we always will be united. Thank you, UKPNP, for giving us. Hidayat Bhutto Sahib, definitely we are together, we were together, and we will be together against Pakistani oppression. And as you know, people that they belong to the province of Pakistan that's called Sindh. There are people from Pakistan, Pakhtunkhwa. They have no rights, and how can we imagine that under Pakistani occupation we can get or we have right? And that area which is called Azad Kashmir and Gilgit-Baltistan, that is prohibited for international visitors. They don't allow international community to go there to see what's happening inside that areas. You need special permission with the blessing of Pakistani Interior Ministry. If you allow, they only ask you to visit some cities, and there they manage their people from their secret agencies and military, and they will give you the best picture of that area, but they don't allow people to interact with the common people. Some friends from Belgium, they visited Pakistani occupied Kashmir. They were invited by Pakistan and Pakistani occupied Kashmir government, and when they tried to interact with the common people, they were arrested and deported from our area. We need international community urgent attention and support to get our rights and freedom. Now I would like to request our friend, our supporter, intellectual, researcher, journalist, Gary Cartwright, you have the floor, sir, please. Well, good afternoon. Again, another very professional event by UKPNP. Congratulations again, and a very good turnout. I have actually a little bit of news which I'd like to share with you. Over the last 48 hours, I've been following a fake news campaign by the government of Pakistan. This concerns the issue, which we've discussed before, of GSP+, a vital EU-Pakistan trading instrument, a deal which has basically salvaged the Pakistani economy. That deal is under threat now because of continued human rights abuses of the blasphemy laws, and Pakistan's support for the Taliban. Pakistan is now, over the last 48 hours, putting out messages saying that Pakistan's GSP+ status will continue. Well, to a degree this is true. It will continue until it is reviewed a few months down the line, at which point it is under very, very serious threat. The pressure against that status is growing. Evidence of the abuses, of the failure of Pakistan to properly ratify and to satisfactorily observe 27 international protocols on human rights, and we're including here child labour, forced conversion, child marriages, violence against females,
which, as we are aware, is one of the main subjects that the media are concerned about at this particular moment. Pakistan is continually reneging on its obligations, and if it continues in this way, I can say with confidence that that GSP plus status will be suspended. It will be suspended. Once the decision is taken, there's then a 12-month period in which Pakistan will be allowed to rectify the situation, to have the status reconfirmed. I do not believe for one moment that Pakistan can do this, because it would have to repeal its current blasphemy laws, and it would also have to repeal its death penalty status. These are absolute facts, and I guess that you, like me, cannot see that happening. So what we're reading in the headlines, Pakistan-controlled fake media, is complete nonsense, a complete deception. That status is not going to continue beyond the point at which it's reviewed, which is just a few months down the line. And I think that will send the message not only to Imran Khan, but once the economic consequences start to bite, the clothing and textiles industry is the main beneficiary of that status. Now, speech by Mr. Chimirindzina, We know that is a major source of employment in Pakistan. We will see people being thrown out of work. We will see companies collapsing. We regret that for the Pakistani people. I have nothing against the Pakistani people, and I hope for them the kind of democratic and egalitarian society that we all want for ourselves. But I can't see that under the current regime. This is not an attack by the EU on Pakistan. It is bringing the regime to account, which in my opinion is something which is long overdue. Thank you. Now I would like to request renowned journalist Francesca Marino. She is from Italy. You have the floor, please. Good morning to all. I would like first to thank the United Nations for giving us this space. If they will give us also an ear to listen to us, would be fantastic. My other thanks goes to our beloved guests from ISI, which have been putting banners and gave me the hint to do a quick recap about Kashmir. Kashmir has been legally annexed to India. The only state which is actually occupying Kashmir is Pakistan. UN passed a resolution saying to hold a referendum, Pakistan should vacate all the occupied zones. India can retain troops to keep law and order, and then the referendum can be held. Of course, Pakistan does not listen, for the simple reason that Pakistan occupied Kashmir has been made a terrorist hub since the beginning. This was the starting of the Pakistani politics of using terrorism as a tool of foreign politics. Pakistan occupied Kashmir is full of terrorist training camps. People is terrified by terrorists in the area. They just welcomed Taliban freed by their Afghan Taliban tools. And the repercussions for the rest of the world are going to be really bad. Pakistan does not know what human rights means. Pakistan is promoting terrorism. Pakistan kills their own people. And I find quite hilarious they accuse somebody else to make enforced disappearances. Pakistan is the land of enforced disappearances. Is the land of mass graves. Is the land of journalists and activists and politicians also disappeared, killed, tortured, and since 2 years even abroad. Now there are proofs also, because UK intelligence took one of their killers. So Pakistan is abusing and harassing not only the rest of the world. The rest of the world has just been fooled.
they are harassing, killing and abusing their own people. Pakistanis are the first to suffer. Look who's here, all the ethnic group of Pakistan are here to protest. They are all asking for freedom, except Punjabis. Because Pakistan, according to Pakistani state, is not Pakistan. The only region is Punjab. The only place which has been developed and cared for is Punjab. Pakistan occupied Kashmir is impossible to visit by international observer. It's impossible to visit even for Pakistani journalists. It's impossible to go to Balochistan. It's impossible to go in many areas in Pakistan. The few journalists, foreign journalists allowed, are taken for a ride by Pakistani army and ISI, like in Balakot. That was a terrorist camp. They waited for a month, then invited journalists, foreign journalists, showing them how nice the madrasa was. A madrasa on the top of a hill, far away, an hour by walk from any village. Really? And do you think we are so fools? So full to believe you? This has to stop. UN, especially now that they resettled Taliban in Afghanistan and practically occupied Afghanistan, it's high time for the world to sanction Pakistan. The president of that government, Barrister Sultan Mahmud, said that Kashmiri waited 20 years. They put down their guns, waited for 20 years. Now Afghanistan, Taliban came in power in Afghanistan, and Taliban will come to Kashmir and will liberate Kashmir and annex Kashmir into Pakistan. They are going to start a new proxy war in Kashmir that is already going on, but we think that they are going to infiltrate that part of the state of Jammu and Kashmir which is under Indian administration. Now I would like to request our friend Pashtun activist Bashir Iqbal Sahib, please, you have the floor. रहीम सब दोस्तों को सलाम। मैं बहुत खुश हूँ आज शौकत अली साहब की प्रोटेस्ट मेजर में इधर हूँ। मैं प्राउड करता हूँ आप जैसे लोगों पे जो अपने लिए लड़ते हो, आज़ादी के लिए लड़ते हो, अपने हुकूक के लिए लड़ते हो। अभी जो कश्मीर, आज़ाद कश्मीर का मसला है तो वैसा भी इसका नाम भी आज़ाद कश्मीर है और ये आज़ाद होना चाहिए। अभी ये लोग जो अभी आए इधर, वो जो पाकिस्तान का परचम लेके आते हैं, चीख निकालते हैं, बोलते हैं कि पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद मूवमेंट। मैं ये सीयू पूछना चाहता हूँ, कसम खुदा के अभी भी लोगों का शनाख्ती कार्ड ब्लॉक है। ये लोग अभी भी पंजाब, लाहौर, इस्लामाबाद नहीं जा सकते, लेकिन फिर भी 100 रुपए के लिए जरा ये लोग चीख निकालते हैं, पाकिस्तान जिंदाबाद बोलते हैं। शर्म आनी चाहिए इस लोगों को। अगर ये वाकई में मुसलमान लोग हैं और इंसानियत को रिस्पेक्ट करता है तो ये लोग बलोच के साथ इस लोगों को खड़ा होना है, पश्तूनों के साथ खड़ा होना है, इस लोगों को कश्मीरियों के साथ खड़ा होने, इस लोगों को सिंधु के साथ खड़ा होने लगे। लेकिन ये 100 रुपए के लिए अपने शनाख्ती कार्ड के लिए दराए छीके लगाते हैं कि पाकिस्तान जिंदाबाद। कसम से बहुत शर्म और अफसोस की बात है। अगर कोई इंसान है, कोई मुसलमान है तो वो मुसलमान और इंसानियत की बुनियाद पे इस मजलूम लोगों के साथ खड़ा होना चाहिए, उस लोगों के लिए। लेकिन हम फिर भी इंशाल्लाह आज़ादी के लिए आवाज़ निकालेंगे, बात करेंगे अपने हुकूकों के लिए, अपनी इंसानियत के खातिर, अपनी मुसलमानियत के खातिर, अपने लोग मजलूम लोगों के साथ हम खड़ा हो जाएंगे इंशाल्लाह। जितना हमारे में दम है हम इधर आएंगे, प्रोटेस्ट भी करेंगे, कॉन्फ्रेंस भी करेंगे, अपने हक के लिए लड़ेंगे इंशाल्लाह। हम तो बहुत प्राउड है जो हम इस तरह लोगों के साथ इधर आते हैं, बात करते हैं, उसके साथ खड़ा हो जाते हैं, जो इंसानियत के लिए काम करते हैं, जो मुसलमानियत के लिए काम करते हैं, जो आज़ादी के लिए काम करता है। ये जो लोग बोलते हैं कि हमारा कश्मीर बनेगा पाकिस्तान में, उससे ये बात सवाल पूछना चाहता हूँ कि अब तुम फिर पहले जाओ कि आप लोगों को दिया क्या पाकिस्तान ने?
کشمیر کو کیا دیا پاکستان نے, بلوچوں کو کیا دیا, پشتون کو کیا دیا, سندھی کو, کہ جو آپ اس کے پیچھے بڑے 100 روپے کے لے کے کشمیر بنے گا پاکستان. وہ جو بنا ہوا اس نے کیا کیا ابھی تک؟ آپ کی شناختی کارڈ ابھی بھی بلاک ہے. جب امریکہ گئے اسلام آباد افغانستان سے تو آپ پاکستان کے بہت بہت سائڈوں نے شیئر کیا, ٹیپنگ کیا, شیئر کیا, پوسٹ کیا کہ پشتون لوگ اس ماہ کی آخری تاریخ تک اسلام آباد نہیں جا سکتے. پھر آپ کس امیدوں سے آپ آئے بولتے کہ پاکستان زندہ باد؟ قسم بہت افسوس کی بات ہے, بہت شرم کی بات ہے. انشاءاللہ فری بلوچستان بنے گا, انشاءاللہ فری کشمیر بنے گا, انشاءاللہ فری پشتونستان بنے گا, انشاءاللہ سندھی بھی آزادی لے گا. پھر ہم دیکھتے ہیں کیا کس کے بدولت کس کے سر پہ انڈیا کے ساتھ لڑتے. یہ قوم ہے جو آپ کے پاکستان بنا, اگر یہ قوم آپ سے آزادی لے انشاءاللہ آزادی لے گا. جس طرح بنگلہ دیش آزاد ہو اب لوگوں سے, انشاءاللہ کشمیر بھی آزاد ہوگا, بلوچستان بھی آزاد ہوگا اور پشتونستان بھی آزاد ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. میں چیخی نکال شعر بولوں گا. اے باجوا ماجوا دہشت گرد, آواز کریں. اے باجوا ماجوا دہشت گرد, غفورا مغفورا دہشت گرد, باجوا ماجوا دہشت گرد, غفورا مغفورا. ہم لے کے رہیں گے آزادی, ہم لے کے رہیں گے آزادی, بلوچوان, بلوچوان, پشتونوان, کشمیری وان, سندھی وان. Thank you so much. Mr. Keval Saab, thank you. Definitely we will get freedom. Pashtun will get freedom. Sindhis will get freedom. Baloch will get freedom, and Kashmiri will get freedom. And we will continue our struggle, and we will keep exposing them on international forums and all media, press, and we will definitely feed them the ground realities, what sort of atrocities committed by Pakistan in our areas. Now I would like to give floor to Mirza Abdul Shafiq Jaral. He is the president of Swiss Kashmir Human Rights. You have the floor, sir, please. Sorry that today my speech is in Urdu because I think there are a lot of people, they cannot speak, they cannot understand the other language, so I want to inform them. Assalamu alaikum. مجھے ایک طرف آپ سب کو مبارک دیتا ہوں کہ جو آپ یہاں پر ہمارے ساتھ ہیں, آپ میں پختون بھی ہیں, سندھی بھی ہیں, بلوچ بھی ہیں, کشمیری بھی ہیں, اور یہ 4 وہ اکائیاں ہیں. گلگت بلتستان تو کشمیر ایک ہے, اور ہمارے ساتھ وہ سب اکائیاں ہیں جس کے اوپر ایک قابض اسٹیبلشمنٹ موجود ہے. لیکن مجھے شرم آتی ہے ایک طرف دیکھ کے بھی کہ کل تک جو کشمیری اور دوسری اکائیوں کو شناخت دینے کے لیے یورپ میں 50 یورو سے لے کے 100 یورو کی فیس لے کر اپنی جیب میں ڈال کر وہ آئیڈینٹیفیکیشن دیتے تھے. they have give to identification to lot of other nations with 50 euro to 100 euro that you are our landman and you can be stay here as a refugee. لیکن آج دوسری شرم کی بات یہ ہے, جب کسی قابض کو اپنا قبضہ برقرار رکھنے کے لیے اپنی قوم میں سے بھی کوئی نہیں ملتا تو پھر وہ کرائے کے ہائر کر کے لوگ they have to brought the people's hire as 100 euro per person, 50 euro their traveling investment. لیکن پھر بھی ان کے اندر جس جھنڈے کو انہوں نے اٹھایا ہوتا ہے وہ جھنڈا ان کا نہیں ہوتا. I am proud, my comrade friends, everyone, we are proud on that. In our hands is our flag. We are struggling for our nation, our country, our homeland. لیکن یہ جو قابض ہیں they are trying to threat us. How? They make our pictures here, they make photography, they show us in their media. وہ ہمیں اپنے میڈیا پہ دکھا کے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ ہمارے قبضے کے خلاف ہیں, یہ اس ریاست کے خلاف ہیں جس ریاست کو جو بنایا گیا, اس کا جو حدود اربہ بنایا گیا وہ ہی ناقص تھا, وہ ہی غلط تھا. وہ صرف اور صرف اپنی اقتدار اعلیٰ کو
طول دینے کے لیے, اپنے نام کے ساتھ ٹائٹل لینے کے لیے بنایا گیا تھا. اور اس کا اثر یہ ہوا کہ انہوں نے جن پہ قبضہ کیا تھا انہوں نے 24 سال اور 5 مہینے کے بعد ان سے نجات حاصل کی. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اٹس مائی لاسٹ ورڈز, ہمیں برائی کے خلاف متحد ہونا چاہیے. اور یہ لارڈ کا حکم ہے, یہ کرسچنز ہو, بدھسٹ ہو, مسلم ہو, ہندو ہو, کوئی بھی ہو, برائی کے خلاف. اور ہمارے سامنے ایک بڑی برائی ہے اور ہم سب نے متحد ہو کے ان کے خلاف لڑنا ہے. اور میں آج اس پلیٹ فارم سے سردار شوکت علی کشمیری اور ان کے ساتھ جو لوگ کھڑے ہیں, جو ان کے ساتھی ہیں, جو بلوچ ہیں, جو سندھی ہیں, جو گلگت کے ہیں, جو PDM کے ہیں, میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. آپ نے مشکلات میں بھی, ہر حالات میں بھی قابضوں کے خلاف کشمیریوں کے ساتھ اور کشمیریوں نے آپ کے ساتھ ادارے یکجہتی کیا. میں اسی بات پہ اکتفا کرتا ہوں اور میں آخر میں یہ کہتا ہوں کہ جو پنجابی اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے خلاف لڑنا اسی طرح کا جہاد ہے جیسے ناپسندگی کے خلاف تعلیم دے کر, جیسے لوگوں کو شعور دے کر. اور یہ سب اس لیے ممکن ہے کہ آج ہم ایک ایسے کنٹری میں کھڑے ہیں جہاں پہ ہمیں بات کرنے کی اجازت ہے. میں اسی پہ اکتفا کرتا ہوں. خدا حافظ. Pakistan has been exploiting and religious sentiments of the Muslims of the Jammu and Kashmir, and she provoked them and asked them to join Pakistani proxy war in Kashmir, and due to Pakistani proxy war we have lost 1,000 people in Kashmir. Now they are trying to wage another proxy war, and you can see they are violating. They don't have right to come here, but they are trying to harass here our people because they have permission to protest over there. But you can see they are all extremists. They are moving around. Now I would like to give floor to Mr. Munir Mengal. He is the president of Baloch Vice Association. You have the floor, sir, please. Baloch one! Baloch one! Freedom! Baloch one! Freedom! Kashmiri one! Freedom! Kashmiri one! Freedom! Kashmiri one! Freedom! Sindhi one! Freedom! Sindhi one! Freedom! Sindhi one! Freedom! Pashtun one! Freedom! Pashtun one! Freedom! Pashtun one! Freedom! Thank you, Sardar Nasir Aziz Khan. I'm highly thankful to UAPNP. I'm also thankful to Sardar Shaukat Ali Kashmiri for bringing the people of Cognizance together over here at the occasion of 48th Human Rights Council session here at front of United Nations at Broken Chair. The main purpose of this gathering is to plea to this organization. We have a plea to the bodies of these organizations. We have a plea to the treaty bodies of these organizations. We have a plea to the member states of this organization that there is a member state that is called Pakistan that is harboring, that is running the religious terrorists over there. This religious terrorism is not linked to only one part. This pseudo jihad which is being waging in Kashmir, this is not only related to the Kashmir, this is related to the future generations and current generations of all that region. They are exploiting our sons, they are exploiting our resources, and they are making them religious terrorists and sending them to Kashmir for a jihad. And this is what this has been happening over there from many decades, and now again. Today I have information that there have been a call during the Jummah Mosque, that there have been big calls in Quetta, in my land, in Balochistan, and in the other parts of Balochistan, in Chaman, that we have now won a
war in Afghanistan. Now we have to move ahead. We have to capture Kashmir by force, and this has been a call over there. The way Jamaat al-Dawa Hafiz Saeed was traveling and giving speech, being treated as a state guest in Balochistan at different parts of Balochistan. In the same way, those religious terrorist organizations have base camps. Lashkar-e-Tayyiba have base camp close to Quetta. The other organizations, they have camps where the Baloch, we are not allowed to go there. But their madrasas, schools, their civil administration is directly involved to hire people for so-called jihad, and they have said this is documented. Media has said this thing, many organizations have said this thing, that more than 10,000 people were moved only during those 3-4 days from Balochistan border to Afghanistan to support Taliban. And this is what we have been playing this thing, that this is the mandate. The UN declaration clearly states this thing. The Western world have mentioned this thing, and the Western leaders are crying that religious terrorism is not acceptable. But unfortunately, this thing they themselves have penned down in the motion which was passed just few days earlier in the European Parliament, that Pakistan Army, Pakistan state was directly involved waging a war in Afghanistan. And we ask this organization that the same military is directly involved in waging a pseudo jihad in Kashmir. So it is time to action. Please, it is time to action. Act effectively. Otherwise, the human beings will continue going on suffer. Thank you, sir. Thank you for. Munir Mangal, Kashmiri want, Baloch want, Sindhi want, Pashtun want, quit Pakistan from Kashmir. Pakistan quit. Pakistan quit. Stop killing. Stop killing. Stop killing. Stop killing in Sindh. Then one by one, Sindh. Stop killing. In Sindh. Stop killing. In Balochistan. Stop killing. In KPK. Stop killing. In Kashmir. Now I would like to give floor to Sardar Shaukat Ali Kashmiri Sahib. He is the chairman of United Kashmir People's National Party. You have the floor, sir. Kashmiri kadam badhao, hum tumhare saath hain. Shaukat Kashmiri kadam badhao, hum tumhare saath hain. Shaukat Kashmiri kadam badhao, hum tumhare saath hain. Shaukat Kashmiri kadam badhao, hum tumhare saath hain. Terrorist, terrorist, Pakistan terrorist, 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 Pakistan terrorist. Shaukat Kashmiri kadam badhao, hum tumhare saath hain. Shaukat Kashmiri kadam badhao, hum tumhare saath hain. Riyasat hamari, kabza tumhara. Pani hamara, kabza tumhara. Darya hamara, kabza tumhara. Riyasat hamari, kabza tumhara. ये जो दहशतगर्दी है, इसके पीछे वर्दी है. ये जो दहशतगर्दी है, इसके पीछे वर्दी है. ये जो तालाबगर्दी है, इसके पीछे वर्दी है. ये जो मुल्लागर्दी है, इसके पीछे वर्दी है. Down with down with Pakistan. Down with Pakistan. Terrorist, terrorist, Pakistan terrorist. Terrorist, terrorist, Pakistan terrorist. Terrorist, terrorist, Pakistan terrorist. Shaukat Kashmiri kadam badhao, hum tumhare saath hain. Shaukat Kashmiri kadam badhao, hum tumhare saath hain. जब कुछ लोगों का ये होता है कि वो हमें Our sympathizers, first of all, I would like to thank you, all of you, for your participation, for your cooperation, for your help, and sympathize with the victim of the Kashmiri people who are
victim of Pakistan's geofascism, who are victim of Pakistani terrorism, who are deprived by the Pakistani establishment. Our culture is under harassment, under threat. Our language is under threat. Our people is under threat. And all those people who are raised the voice in favor of the human rights, they are under threat. They are targeted. And it is unfortunate that Pakistan, a country which claims that it is or she is a nation state, but she did not fulfill the nation state's character. All the nationalities, all the historical nations are deprived of their culture. So any person you say it is the Pakistani theofascism which presents some of the stooges of the establishments, and they are always trying to suppress the voices of diaspora, Sindhis, Balochis, Pashtuns and the Kashmiris, who actually expose internationally the real face of Pakistan. If they think that they will stop us or they will stop our voice, this voice will never stop. Our voice will raise more and more, and we will expose their nefarious designs against the region, against the people, in front of United Nations and all concerned quarters. We met many European parliamentarians. We briefed different. To draw attention to the enormity of the human rights situation. We also. We are here like last year, the year before, and all the years before that. It is So, ridiculous that my dear colleagues, draw the UN's attention we are not so-called principles frightened. of the Universal Declaration. We are fighting for our historical basic rights and rights of our nation to the self-determination. And we are with all suppressed nations. We are with an alliance of the Pakistan oppressed nation. And on the diaspora, we have an alliance. We are one voice, and nobody can suppress our voice. It is Pakistan should understand. Pakistan should understand. Pakistani establishment should understand. They will not stop us. And we will continue our struggle, our people's rights. And we also ultimately pressurize Pakistan to accept our right to self-determination, dignity of our people, and respect our language, respect our history. So, पाकिस्तान किसी गलतफहमी में न रहे। हम तारीखों में हैं और तारीखों में कभी भी इनके किसी ऐसे दबाव को कबूल नहीं करेंगे और न ही इस तरह की टैक्टिक्स हमें डिप्राइव कर सकती है। ये तो और पाकिस्तान अपने आप को इन फ्रंट ऑफ वर्ल्ड कम्युनिटी एक्सपोज कर रहा है कि they have some cronies here, they have some sleeper cells here. Whenever Pakistan need, they ask them to come out and try to disturb those people who are associated with the human rights. To be a highly modern, developed, human rights, but they did not understand us. They have no vision. They are just. We have a sharp increase. They are just daily wagers, and daily wagers cannot. There has been a huge surveillance harassed us in Tibet and also in Uzbekistan. Thank you very much. Nobody on this earth can harass us, threat us. We are the son of soil. We know our rights.
We know our history. We know our culture. Some people who are spreading communalism, extremism and terrorism in our region, we will keep exposing them. We will show their real faces to world community and United Nations that these are the stooges of the establishment who are trying to threaten people here in the front of United Nations. We are giving you a clear message. We know this law. We know each and every mechanism of the United Nations and Europe. And if you people will not stop your dirty games, we will give you a right lesson and we will give you a befitting reply. So let us raise our voice and use this voice for Tibetans in Tibet. Kashmiri want freedom, Baloch want freedom, Sindhi want freedom, Pashtun want freedom. Stop terrorism, stop terrorism, stop supporting in Kashmir. Stop supporting terrorism in Kashmir. Stop supporting terrorism in Kashmir. Foreign forces! Out! Out! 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 Paki forces! Out! Out! Paki forces! Out! Out! Foreign forces! Out! Out! Foreign forces! Out! Out! Foreign forces! Out! Out! Paki forces! Out! Out! Jadi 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 forces! Out! Out! We want freedom! We want freedom! We want freedom! Kashmiri want freedom! Balochi want freedom! Sindhi want freedom! Pashtun want freedom! We want freedom! Kashmiri want freedom! Foreign forces! Out! Out! Foreign forces! Out! Out! Paki forces! Out! Out! Paki forces! Out! Out! Jadi forces! Out! Out! Jadi forces! Out! Out! Jadi forces! Out! Out! Jadi forces! Out! Out! I'm here for Swiss Tibetan Friendship Association. Now I'm not prepared for any speech, so I have to speak spontaneously. Yeah, it's okay, fine. I have to speak spontaneously. So we come here every year. Last year we were here when China was up for election to the Human Rights Council, and we spread the message. So last year we said China does not deserve to be a member of the Human Rights Council because of human rights violations that are abundant in Tibet, but they are also abundant in other regions under Chinese occupation, like in Turkestan, southern Mongolia. We know they are destroying the one nation, two systems in Hong Kong. Now China got significantly less votes to the Human Rights Council elections last year, but we are here again to say China has not learned the lesson. So they have continued to breach human rights, to violate human rights in China and other occupied regions. They continue to bully and be aggressive against the neighboring countries. So we will not stop being here until China hears the message, until China goes back to grant human rights, to grant full democracy, and to grant right to freedom of people under its occupation. So with this, we greet you, and we have the same goal, and we wish you all success and good luck in your endeavor. Hello everybody, Tashi Dile. My name is Tenzin and I'm from the Swiss Tibetan Friendship Association, like Uwe. I was born in Simla, and since I'm born till today, I'm almost 60, I'm very sad that we lost our country to China, and the Chinese pressure is growing bigger and bigger and stronger, not only in Tibet, not only in Asia, as you have experienced, but also in the whole world.
I think our problem, the Tibetan problem, the Pakistani problem, Kashmiri problem, the Hong Konger problem is not unique. It's a world problem, and I think the world has to wake up to find out that China has a strategy to have power in the world, and this is why it's a positive, or it gives me hope when we work together that we can have an impact on our future. I think if you stay alone and we stay alone, we won't have an impact. But together, I think there will be hope. So I wish you all the best. Tajidele namaste. Tibet! Long live Tibet! We are with Tibet! We are with Tibet!